Baik, kita langsung saja pada tugas 6, yaitu menambahkan dan mengatur satu filter, menambahkan dan mengatur elemen, menambahkan dan mengatur transisi, dan menambahkan dan mengatur efek suara. Kita langsung saja dengan menambahkan dan mengatur filter. Caranya seperti ini, teman-teman. Kita klik dulu video kita, kemudian kita klik effect, kemudian kita boleh pilih filter yang kita inginkan. Kita pilih sesuai dengan yang kita inginkan. Kita bisa mengeceknya ya. Seperti ini. Kita bisa melihatnya di sini. Saya masih memilih ini mana yang sesuai dengan keinginan saya. Nah, saya coba yang ini. Seret. Oke, panjang filter yang kita inginkan itu terserah kita ya. Coba kita lihat dulu. Ke sini ya, saya percepat. Nah, ini filternya. Oke. Saya akan perpanjang sedikit lagi. Oke. Kemudian saya juga akan menambahkan filter di video saya yang bagian kedua. Di video yang ini saya akan mencari filternya, saya pakai yang ini saja. Oke. Saya tarik. Oke, cukup. Kita bisa melihatnya. Saya akan mempercepat video. Untuk kita melihatnya filter yang sudah saya atur di sini. Nah, ini dia. Sudah ada bayang-bayangnya. Kemudian yang kedua adalah menambahkan dan mengatur elemen. Caranya adalah kita klik elemen, kita tambahkan. Elemen ini akan saya tambahkan pada bagian akhir video juga. Akan saya tambahkan di sini ya. Oke, di sini saya akan menambahkan elemen. Oke, kita bisa lihat. Kita bisa lihat ya. Nah, ini dia, yang lob inilah elemennya. Selanjutnya, menambahkan dan mengatur transisi. Saya kembali ke awal. Saya akan menambahkan transisi di bagian ini ya. Oke, caranya kita klik transition. Kemudian ada banyak pilihan, ada basic, 3D, ripple. Kita pilih transisi sesuai dengan yang kita inginkan. Saya coba yang ini. Geser ke bawah. Oke, di sini. Coba kita putar untuk mengeceknya. Ya, sudah muncul transisinya. Saya juga akan mengatur dan menambahkan transisi di bagian ini. Nah, di sini saya cari dulu transisinya.
Saya coba yang ini. Kita putar. Oke, seperti itu transisinya. Selanjutnya saya juga akan mengatur transisi di bagian ini. Oke, saya menggunakan yang ini saja. Dan saya juga akan membuat transisi di sini. Oke. Kita bisa putar, ngeceknya. Nah, seperti itu. Oke, sudah. Saya kemudian menambahkan dan mengatur efek suara. Saya akan mengatur efek suara yang sudah saya tambahkan di video sebelumnya. Jadi suara yang sudah saya tambahkan ini akan saya atur efeknya. Klik bagian suaranya atau backsoundnya, saya klik 2 kali dan dapat mengaturnya di sini. Bisa remove background noise, bisa mid, bisa strong, itu sesuai dengan yang kita inginkan. Kemudian pitch-nya juga boleh kita tambahkan atau kemudian ada denoise, fungsinya untuk mengatur suara berisik. Lalu kita pilih OK. Lalu bagaimana sobat untuk menambahkan sound effect pada video? Caranya seperti ini. Saya akan menambahkan sound effect pada yang mendekat video yang ada teksnya atau ada narasinya di sini. Lalu kita pilih audio, kita pilih sound effect. Namun di sini saya tidak menggunakan audio karena saya sebelumnya sudah menyiapkan audio di media saya. Ini dia. Oke. Kita seret audio ini ke bawah. Oke. Lalu kita dapat mengatur sound effect ini. Klik 2 kali. Kemudian kita dapat mengubah volumenya sesuai dengan yang kita inginkan. Kemudian kita pilih custom mic-nya. Lalu kita coba klik OK. Kita coba dengarkan ya teman-teman. Nah, itulah dia suara sound effect. Selanjutnya saya akan menambahkan sound effect lagi di bagian yang ini. Saya coba tambahkan di sini. Oke. Kemudian atur lagi. Lalu kita coba putar. Nah, ada suara berisiknya ya, sobat semua. Bukan suara berisik, maksudnya suara sound effect-nya. Jadi ada. Begitu juga seterusnya ya, sobat semua. Kita dapat meletakkan sound effect sesuai dengan yang kita inginkan pada video yang kita buat. Sekian tugas 6. Terima kasih atas perhatian kita semua. Salam sukses dan sehat selalu untuk kita semua.